Châu kiẻo sính chương khắm cân lợn khai thác. Ôm nan sính chương khắm cân nả khai a tơ. Bác mẹ khắp cô ngủng khảu sắp tơ. Sắp đinh a kiêu dân. Sắp đinh quần đồ giới. Dốc kiẻo tiếu ao song sam bẩn chô phá. Ôm nan tiếu ao sí a vàng chô say. Tiếu ao song sam bẩn say ao. Tiếu ao sí a cháo xiên say. Tiếu ao song sam bẩn xiên pháp bẩn. Tiếu ao sí a pháp xiên say. Tiếu ao kỉ hân thay hân cương. Tiếu ao ca đinh mạ nhà vô. Tiếu ao ca đinh quan nhà vàng. Tiếu ao ca đinh mạ thương sang. Tiếu ao ca đinh quan thương hố. Tiếu ao ca đinh mạ sư ông. Tiếu ao ca đinh mạ thầy cha. Tiếu ao ca đinh quan thầy thơ. Tiếu ao ca đinh mạ con nở nam. Tiếu ao ca đinh quan con hiểu. Tiếu ao ca đinh mạ là xin đồn. Tiếu ao ca đinh quan xin tay. Tiếu ao ca đinh mạ dô thiện. Tiếu ao ca đinh thiện dô phạ. Tiếu ao nhà tương mạ phúc bồ. Tiếu ao ký tương nổ thiện chữ. Tiếu ao nhắm đinh pi đinh nọ. Tiếu đinh con đinh lăng. Đinh lục đinh lăn. Đinh nằm đinh hiếu. Đinh lục mòn khân kiêu. Đinh lục mòn a khân kiêu. Đinh kơi con nằm mơ chảu nằm khân liêu. Mạ a kiêu đi đi. Mạ a kiêu đi đi. Đơ lông kiêu ngay ngay đi. Đơ lông kiêu ngay ngay. Mạ a kin nhà on tong hãy căn mà. Mạ a kin nhà on dô tong hãy căn mà. Đơ lông kin nhà đa tong na căn đa. Đơ lông kin nhà đa dô tong na căn đa. Lục kiêu ao khảu tốc oi lông. Lục kiêu ao khảu tốc oi lông. Con nằm ao khảu san oi mà. Con nằm ao khảu san oi mà. Oi mơ cắt đinh lông sư pha. Oi minh mạ sư ông. Oi ao ca minh mạ sư ông. Oi minh quan sư phụ. Oi ao ca minh quan sư phụ. Oi minh mạ thầy cha, minh ao quan thầy cha. Oi ao ca minh mạ thầy cha. Oi minh mạ ao ca minh quan thầy thơ. Oi minh mạ con nằm, oi minh quan con hiểu. Oi minh mạ chảu nằm, minh cha chảu, minh cha oi con, minh mọt oi theo. Cha oi con minh lông con oi minh con chảu nằm oi leo. Lục kiêu oi cô sa lông lưng. Con nằm oi cải ương lông choi. Oi cô sa lông bạc mường. Oi cải ương mường pha. Oi mơ năng tam pọc ương sa. Oi mơ năng cao phố ương sinh. Oi cô sa lịt ninh. Oi mơ cải ương sinh lịt tam. Oi ao cải ương sinh lịt tam. Ơi, mạ a kiêu đi đi. Mạ a kiêu đi đi. Đơ lông kiêu ngay ngay. Đơ lông kiêu ngay ngay. Mạ a kiêu hang bảy hang ba. Mạ a kiêu hang bảy hang ba. Đơ lông kiêu hang năm hang mười. Đơ lông kiêu hang năm hang mười. Mạ a kiêu hang bảy pên sông. Mạ a kiêu hang bảy pên sông. Đơ lông kiêu hang năm pên toi. Hôm nay đi làm lẩu. Đi làm lẩu à. Cháu chất. Chất rồi đó. Tu lông kiêu tu lông hệt toi. Lục kiêu sắp mạ ác vơ qua. Con nằm sắp đơ sang vơ rồi. Lục kiêu khắp ao khai chết hương. Con nằm khắp ọc mường biên chết. Chết ao sang ôm chết nhà vô. Chết ao sang ôm chết nhà vô. Chết ao pet hom sư nhà vàng. Chết ao pet hom sư nhà vàng. Ôm sư sang cân pet. Ôm sư sang cân pet. Ôm pet pet cân hàm. Tay kì sư sư khảu na sạc. Tay kì sư sư khảu na sạc. Tay lông sạc sư khảu mạc sạc. Tay lông sạc sư khảu mạc sạc. Lục kiêu tốc sư pháp sư mạc. Lục kiêu tốc sư pháp sư mạc. Tốc sư ta sư ọc. Con nằm chảu nằm tốc sư ta. Tốc sư kiêu pay lao lắc ơi. Tốc sư kiêu pay lao lắc ơi. Tốc sư pháp pay lao lên. Tốc sư pháp pay lao lên. Oóc khảu chư xiên pay Lao lê. Lốc kiêu mì chư chếc chép pưn. Con nả mì chư ta nhà bổ bên chép. Chép au cô kim ngân. Chép au đôi bấm bạc bạc. Chép au ngân xiên bạc vàng bạc xiên cân. Chép au cô kim ngân xiên vàng. Ba chu a chau hiêu pay khân khai theo châm. Chép au chau nả pay khân tang theo lau. Pay theo lau dọn tang. Lau la phát lộ. Các lốc kiêu sai quân. Các con nam sai linh. Sai au các quân quan linh. Dong tơi phủ a chép hương. Dong ngai vang chép lau. Chép au ki lau lê dọn tang. Chép au ki lau la phát lộ. Chép au năng tham póc hương sa. Chép au năng cao phủ hương sinh. Chép au năng cô sa liệt ninh. Chép au khay hương sinh liệt tang. Chép au năm thanh ti giải sao. Chép au năm tiền tảo giải vinh. Chép au pết lảu lông. Chép au chôm lảu đao. Chép au pảo lảu an. Chép au cổ khảu sa. Chép au van bồ ngò. Chép au cổ kim ngân. Chép au nhang đôi bấm bạc bạc. Chép au ngân xiên bạc vàng bạc xiên cân. Chép au cô kim ngân xiên vàng. Vàng bạc chu a chau hiêu pay khân khai theo hương. Kim ngân pay khân tang dọn sa. Chép au lau nư cha. Chép au ki lau la nư tang. Chép au cổ peng ba. Chép au la peng cổ. Chép au cô si mong. Chép au song si mưn chau em nha. Chép au peng si lăng peng ít tơ. Chép au cô chơ pay ca ít cô tong. Chép au 32 dơng peng. Chép au 50 dơng peng chai. Chép au cô ha cả mạc may. Chép au cô mạc may ha pa. Chép au cô ha cả la mô đong. Cam kịt mơ cam mong. Chép au chuối tăng cáp. Chép au mác tăng đi. Chép au dầu cười sa. Chép au kì dầu mác cười son. Dầu lọc cung cao non cười dầu. Chép au từng miến kẹo tùy thường. Vì nó nô tú tợ lòng thường. Anh em mọ ăn bưng lăng bưng na thường. Lăng cần mi bên kẹo tài ma. Lăng cần mi bên thường tài đảy. Bên kẹo bên cần cai theo hương. Bên thường bên cần tặng theo lầu. Theo lầu đi dọn tàng. Theo lầu là phát lộ. Cô nữ lơ lợn chép con. Cô phi nọng chép theo. Cô anh em họ hàng chép theo. Lầu lê dọn lộ mi lai dơng chép lộ. Lầu lá phát tàng mi lai mon chép theo. Chép au lầu lê bố lót tẹo tắc phăn. Lầu lá bố lót tàng tắc chi. Mi chu chép lầu lê đạc pa. Chép lầu lá dọn tàng đa rồi. Ăn au tinh tinh vòng khăn. Tay đàn tinh đàn vòng đi. Vòng đi kỷ lục bọc lợn quan. Kỷ lục đàn đợt thảy lợn phang. Nơi đàn đi bộ học mơ châu yục a vi. Bọc cùng điện căn tim nơi a châu. 12 pi a ép pi điện. Cô chỉ mơ châu yục cùng mô căn ăn cái ăn châu. 18 pi điện rồi. Rồi lăng mà phục châm lăng lơ phục lăng. Phục đảy lảu quay mà, phục đảy châm quay lai. Chào lăng. Mơ lăng vòng đi mơ châu, yục pi lăng tim nơi ăn châu. Tiếp pơi ong pi tẻo tui, lăng mă tẻo ong tẻo tui, tẻo thảy tẻo cha. Tẻo thảy tẻo sê ưng. Tẻo ong tẻo cha sê lảu. Sê lảu lê đoan tang. Bơ wi đoan bốc lăng mă bô dản. Bác sê lăng bô dản na. Bơ wi tong bơk ti nang hương, bơk ti kung mê lăng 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 dứt tong họp 17 pi đen tôi. Bốc chu dang lăng lăng 17 pi đen tôi. Tô lăng mă puk châm, tô lăng lơ puk lảu, puk đảy lảu khỏi ma, puk đảy châm khỏi lai. Pô wi binh chu kung pô wi đa qua. Tẻo kiêu nhai chắp pên phủ ngai chắp tay phủ ta. Pô ta mơ chi linh sư ong cai đàn thảy thử. Sư cô mẹ cốc tam đồ chả ơi mẹ cô tam tang. Mơ tay bài kiêm lòng sâu kiêm lòng tuôn từ mới. Mẹ này là cô lê sư lòng nơi đoàn tang lâu la bạch tang phát đồ. Con lấy đồ quay ma, con lấy tang quay lại. Đồ kiêu cha bên phúc ta đà ca. Cô nga sương nga cha đà rồi. Các lục kiêu sai quân con năm sai linh. Sai quân can linh chi. Cảm ơn bạn nhá. Hôm nay cháu đi làm lẩu chắt. Đi làm lẩu chắt Nam rồi. Cái giỏ bắn đèn này, cái nhìn vào cái đèn đi. Không phải đi đâu. Vào nhìn đèn này đi, tìm đi. Đấy, ba cái bố đây. Ba ơi, con ta đi. Con ta đi, đóng ta. Kêu kêu cải tàu cải tần đừng. Kêu kêu cải tàu cải tần đừng. Con tàu cải tần đừng. Con nằm trong tàu tần đừng. Xê đa hư. Con nọ kì lơ lông xê lau. Con nọ kì lơ lông xê lau. Con nọ kì lau lê giòn ta. Con nọ kì lau lê giòn ta. Con nọ kì lau la phát lô. Con nọ kì lau la phát lô. Kì lau lê phát lô phải lai mừng. Kì lau lê phát lô phải lai mừng. Lau la giòn ta phải lai không lai cai. Kì lau lăng cam bọc hương xa. Kì lau lăng cam bọc hương xa. Lau lăng cao phủ hương xa. Kì lau lăng cao phủ hương xa. Kì lau lăng cô xa. Kì lau lăng cô xa. Kì lau cai hương sinh liệt tam. Kì lau cai hương sinh liệt tam. Kì lau nằm tính ti đại sao. Kì lau nằm tính cao đại. Kì lau nằm tính cao đại. Kì lau nằm cao đại. Kì lau chụp lau đào. Kì lau pap lau an. Kì lau cục khâu xa. Kì lau ban bù ngò. Kì lau cục kim ngân. Kì lau lăng đuôi bấm bang bang. Kì lau bấm kim bang. Kì lau cô bang bác xin dân. Kì lau cô kim ngân xin ta. Bác phải chân khai theo châm. Phải chân tăng theo lầu. Theo lầu đi con ta. Theo lầu là phát lộ. Theo lầu đi cha. Kì lau la nữ tam. Lau cục pêng ba. Lau la pêng cô. Lau cô si ngò. Lau song si mần. Lau pêng si lăng pêng ít. Lau pêng ca ít côn to. Lau 32 dơng pêng. Lau 50 dơng pêng chạy. Lau cô mạc mảy hạc ba. Au cô hák cắp boi mon. Au cô mạc may boi gơnh. Au cô căm chít mô đong. Au khi căm bong la. Au chuối tăng ca. Au mạc tăng đi. Au dau kơi cha. Dau mạc tăng kơi chon. Dau chau chau. Dau lok tông cao non kơi dau. Au tưng bên kẹo tui thơng. Pi nong bơng nả bơng lăng dô tô tăng nong bơng. Anh em mỏ ang dô đơn đong tưng bên bơng. Tăng kơ na bi bên kẹo tai ma. Tăng kơ na bi bên tơ tai đai. Pay kơ na khai theo chăm. Pay kơ tăng theo lau. Theo lau lê con ta. Theo lau la phát lô. Nư đôi chư con. Pi nong chư theo. Em cũng có ang chư này eo. Theo lau lê con đô pay lại mơi. Lau la phát tăng pay lại con tăng. Lau chư tính mạ na lư. Lau chư căn na mạ. Tia mi nhà các long ba. Tia mi nhà cái long sọ. Tia tâm tì tì. Tia phê tì ta. Tia mẹ tắc long trắng lô bình ta. Mẹ tắc long trắng ta bình ta. Con phải khám chích kỷ. Con phải thi chích cày. Tia cao tắc tinh tì tì. Tia cao tâm minh tì tâm. Tâm mau kì cao ma cao bình. Tâm mau kì cao ma cao đáy. Tâm mau kì cao bình cao ma. Tâm puk kì kì mi đáy lau kì ma. Đáy trong đáy đáy an. Ngăn mơ châu hiểu khân tang. Đáy chấm mơ châu nằm khân tông. Bình ma na lương bình can na mày. Đáy tông cái do na ta. Đáy tông ta phát nổ. Có lô cho càng phát tăng cho càng. Con lô ọc tông ngày y bài a ca. Con ta chỉ chấm ọc tông na bài nô. Con lô ọc tông ngày chim tai. Con ta ọc tông na chim châu. Na khai tông khai don ta. Con ta lô ọc tông ta phát nô. Phát nô pay lai mơ. Con tăng pay lai không lai khai. Con nô pay lai khai bùi chân. Con đường con xa pay lai con. Con đường lăng con xa cho càng. Phát tăng lăng cho dòng. Con đô lư ọc tông ngày mi pha. Phát tụ phát tăng ọc tông na mi tàu. Phát tụ kiểu sai quân. Phát quân nam sai đình. Sai ọc các quân cam minh chính. Tông tông ngày bắt pha. Tông tông na bắt tàu. Tông tông ngày kiên pha. Tông tông na kiên tàu. Kiên tàu lăng mi tàu mùa đông. Kiên tàu lăng mi pha chip cốt. Mi tàu lăng chip cốt côn ngam. Mi pha lăng mùa đông cốt kẹo. Mi tàu ơi mi pha. Mi tàu côn kẹo đời mình chủ đón ta. Au mi tau mơ khửn khai tiêu kinh. Au mi pha mơ đinh chang tiêu an. Mơ tiêu an mi bình. Mơ tiêu kinh mi tê. Các lúc chịu sai quần. Các con ăn sai bình. Sai au các con tan bình chịu. Các con hay bắt hà. Các con na bắt tàu. Bắt tàu mi tau ma đông cốm mây đa. Cắp tau mê ta ma đông ta mây. Đông ta phải cho mê. Đông ta ta cho chắc người. Đông ta lăng ring chi. Ơi, pặc bê tau đa. Con nhá, hôm nay con đi làm không? Hôm nay đi làm lẩu chắc đây. Chắc thử đây. Thế mê tau, mê tau, mê tau đa ta. Mê tau na mê ta đa rồi. Mê na lơ mê ta na. Ai tau khai giọt ta. Ai tau ta giọt lộ. Giọt lộ pay lai mưng. Giọt lăng pay lai khong lai cai. Giọt lộ pay lai khai bui chân. Giọt xa pay lai khong bui xa. Giọt lộ mơ đang xuân đi tỉnh. Mơ văn can đi. Mơ chân linh đi xa. Giọt lộ khâu cô lông pay ta. Giọt lộ giọt xa khâu cô bạc bờ bàn. Giọt lộ khâu cọp lông hú bàn. Cảm ơn chị nhá. Tôi thì dấu khâm pha đa son. Con son dấu khâm pha đa son. Tôi thì dấu nước khô khâu sao. Tôi con dấu nước các khâu sao. Tôi kêu mặt trong tay đẩy con xa. Để nhá, chào em nhé. Mặt trong tay bóng bay bóng ba. Tôi con con pha cũng ca ma rành rành. Tôi kêu đại kêu nó khâu kêu. Con là kêu ương ba khâu đồ. Con đồ khâu bố nuôi khăn kinh. Người con đang khâu, con đang khâu. Mê ao lao lì con đồ khâu mê cắt tặng con. Con ba phật khâu mê soi tặng tiền. Con mà cùng nhà chân lùm lao. Mê ao lao la con tổ tê tê ca bằng con. Mê đi cao cọc nằm. Tay tay cắt binh cà lòng mạ. Lòng mạ chơ cho cắt binh mạ thao ăn. Lòng làm chơ cho cắt binh phản thao ăn. Cho kéo nhắn lòng mạ biên đồng. Con ngắm nhắn đồ lở biên bắt. Đây, đồng mới đây. Đồng mới hôm nay làm lẩu đây. Đây, tàn then, tàn then ón. Đây, đồng mới đây, hai đồng mới xuống đây. Mới đúc đồng mới xuống xác đây. Nhiều đồng mới lắm con ạ. Thầy chào đây. Ba bốn ông Tào đây. Tàn chế. Để tao chế lắm. Đây, bà lên sư ông đây. Đây là thầy đây. Đây là chất đây. Xinh thế, đấy, xinh thế mà. Thế này trẻ mà xinh lắm. Con chào bà nha. Ăn cơm chưa bà ơi? Cảm ơn bà nhé. Nư chả thử lau lạ nư chả pên nư. Hảư băn nư chả thử lau lạ nư chả pên nư. Khay au lau nư chả. Khay au kỉ lau lạ nư tăm. Khay au cô pêng vào. Khay lông lạ pêng cô. Khay lông cô si mong. Khay lông song si mong. Khay cô pêng si pêng. Khay au 32 dơng tẻng. Khay au 50 dơng tẻng chai. Khay au cô mắc may hua quả. Khay au cô hua quả ngồi nong. Khay au cô căm quýt căm hỏng ngồi dơng. Khay au chổi tăng cát. Khay au mắc tăng vì. Khay au dầu cơi sát. Khay dầu mắc cơi son. Khay lọc tung khay nọn cơi au. Khay au kỉ mến kiao à tuổi thương. Kỉ nong du tu ta lùng thương. Khay em bằng nà bằng lăng du lần nong thương. Hăng cân mi bên kéo tay mà. Hăng cân mi bên thương tay đáy. Bên kéo mà giúp chăm. Bên thương mà giúp tàu. Cháu nha. Cháu hôm nay đi làm không? Có nơi lần bay chết bay con. Có pi nó bay theo. Có anh em họ hàng bay theo. Bay ao lao lê. Chào chị nha. Bay ao lao la phát tang bổ thục vi. Bổ thục vi thi đàm. Bổ thục ban đường thi. Bay ao lao lê căn phú tai khan. Bay ao lao lê bổ thục móc mừng bần. Lao la phát tang bổ thục lom mừng phai. Bay ao kỉ lao lê dón lộ tai khan. Lao la phát tang mơ cân tang tai nơ ơi. Bêng chô bay lao lê la qua. Lao la phát tang đa rồi. Bay ao lao lê dón lộ bổ pay đai. Làm đầu then chặt thứ. Nè. Đây để ở nhà. Chào chị nhé. Tô tê khung pha diêu mơ ma lung tau. Tô tông khung pha diêu mơ ma lung tau. Nhớ nhật sĩ chô tau. Nhê sư ca nộp tau. Tắt mơ quan tắt mơ đinh. Tắt mơ đinh mơ tăm. A mơ âm dâm nói ô ai. A mơ âm dâm nai ô ai. Bao bao mà sắp tập. Tắt ao 30 lốc mình lặng mà chừng. 40 lốc mình lại mà đồ. Bản đi mà đê ta căn cho bản căn mà đê cứ lốc hết căn đời ta đê. Cô bê mơ châu hậu vi đang đang nhận. Sổ đi học đi đang còn học đê thổ tình đa hoàng. Có tô cổng đa rồi cô bê kê. Khảu cứ đi mà kê, khảu mà pứt pứt đi. Kê cô sai châu hậu kê lốc bốc cân quan kê lốc lạc hân sai hân tắc có tô tình đa hoàng ốc tô. Bê kê bơk chi nang ơ, nong em nang an. Lơ lăng mà phúc châm lăng lơ phúc lầu. Phúc đảy lảu khỏi mà phúc đảy châm khỏi lai. Cô mi cô dán này thế. Xí lô la phắt lô, phắt đảy lô coi ma phắt đảy tăng coi lăng ma chục khơi, 14 coi mi đảy lô đảy châm, coi mi đảy châm đảy tăng, mi đảy lô khay quan, coi mi đảy châm ngặt khay tăng, đảy lô mơ cân khai cập ninh, đảy Chắc cái bên kia cái lòng này mà chia nào. Nhớ, ở cái bên kia mà chia như này ngà. Sê lau lê phát tang, lau la phát đổ, đổ pay phung sa. Lau cốc lau lê phát ma quải mi lau. Quải mi lau đảy nai. Quải mi ngai đảy sing. Lắc bô pang khay bô nhau. Hơ lăng phô vi mơ ki lục bok lợn phan. Ê lục đan lợn thầy lợn phan. Chân lăng ma la si phúc hương. Chân lăng lơ phúc lau. Phúc đảy lau quải ma. Phúc đảy châm quải lai. Các lục kiểu sai quân. Các con nam sai quân. Sai ao các quân can linh chính. Con lau lê don lô khâu kiêu bạc linh tòng. Bạc la bạc tăng khâu kiêu ngân bạc tòng. Tiêu bọc mơ căn nọc chùa tòng. Tiêu hương bạc căn đàn chùa tay. Đa bình tay phúc lô con bà. Đa bình tay học ta con chùa. Đa bình cắt cử tên tây bơi đa. Ao lỏ ma súc biên nha. Cắt cử tên tây đang bơi đa. Dòng cái lục ta chính bao. Bao quay ta đi. Tuấn căng kéo đi đi dòng ta. Có kéo cái tộc cái điểm bình à. Con nam con con con. Đi mau đi mau à đi à. Đi lưu lô đi lầu. Đi ao đi lầu đi đoàn ta. Lầu la bè cho nên ta pháp lô. Lầu đi pháp lô cam hóc cái tổ công. Lầu la đoàn ta cam hóc công tổ tỷ. Các quân cam sĩ binh mã na lơ. Binh cam na mày. Ti a mi nga cak long ba. Ti a mi nga cai long son. Ti a căm đi tên. Ti a phêng đi đa. Ti a mẹ tắc long chang lộ binh tham. Ti a mẹ tắc long chang tang binh giòn. Ta phải tham thịt càn. Ta mong con đi thịt cày. Ti a cao tắc binh thịt tê. Ti a cao tâm binh thịt tàu. Tăng tàu ti cao mà cầu đầy. Tăng tàu ti cao binh cao mặn. Tăng phúc coi mi đai lọc đai chân. Đai lọc đầu vô mơ kinh cao tăng. Chân kinh cao tăng, tay kinh tăng cực mà thắt cực. Đai lọc châu vô bay kinh khai khai quang. Tăng phúc coi mi đai chân cao na bay kinh cao khai sáng. Cai mì đảy nau khửn kiêu lục chính chang. Ai khửn khửn kiêu tam chính đi ơi. Minh ma cai tóc khai dọn tang. Tang dọn lộ. Dọn lộ pay lai mưng. Cát tang pay lai khong lai cai. Dọn lộ pay lai khai bui chân. Cát tang pay lai khong bui cai. Minh ma ma lưng minh can ma mày. Dọn lộ ọc tô tí đa ca. Tô cát tang ọc tô khong đa dô. Dọn lưng mơ dọn ca cho cang. Cát tang lăng cho dòng. Dọn lộ ca pắc đinh kế mê đinh lô. Đinh kế du tu pô. Đinh bang du tu ban ơi. Dọn lê ca dọn lộ ca pắc đinh kế đa ca. Dọn lô dọn ca ca mê đinh lô đa lô. Đinh ma khai tóc khai xê hương. Đinh căn ca tóc ca xê lầu. Xê lầu kì lầu lê dọn ca. Lầu la mùa dòng pay khân ta pap lô. Ma ma na lương minh can na mày. Dọn lộ ọc tông nai áp phăn. Dọn đường dọn sang ọc tông na áp pì. Áp pì kì lục bóc lươn pan. Áp căn kì lục đan lươn khay lươn pan. Áp kì lươn tô tàu tàu nan lươn pan tàu lươn. Lươn bóc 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 lươn lươn. Áp kì lươn tô tàu tàu lươn pan lươn tàu lươn. Áp kì lươn tàu lươn uy đang nam chai lươn. Pi sang lang khân năng ma pi tê tông. Khân năng khân năng mơ kiêu khân năng khân năng. A pi sang lang mơ cai binh. A pi sang lang mơ cai ma. Mơ nai pe na nai cai ma xin. Cai ăt xin mai ma. Cai cai ma thông minh. Cai cai binh thông sáng. Cai cai ma khôn ngoan. Cai cai binh khôn khéo. Cai khôn khéo như cha. Khôn ngoan đi sư như thầy à. Dù cũng ác đi đa ca. Cũng ác căn đa lô. Cô bi kì lục bóc lươn pan. Lục lan lươn khay lươn ca. Cô lăng ma cục chân. Cô lăng lơ cục lầu. Cục tay lầu khỏi ma. Cục tay châm khỏi lại. Cô đi mơ lục chít nắng ương nọ ương ma. Cô lăng ma cục hương. Cô lăng lơ cục lầu. Cục tay tam bắn lầu. Cục tay cầu bắn châm. Cục tay lầu châu yộc khỏi ma. Cục tay châm châu nắng khỏi lại. Ma cục ma tí đa ca ác căn đa bồ. Cô bi cô lăng ma si. Đi lục cam lượn cam lượn khay lăng ơ si lầu. Lê áo kì lầu lê đòn tang. Lê áo kì lầu la phát độ. Cam minh chữ cắt minh mạ na lơ. Lê áo cắt minh cam na mày. Lê áo minh áo cắt lòng ta. Lê áo minh áo cắt lòng tròn. Lê áo tâm tỉ tỉ. Ê a pên đi đa. Ê a mẹ tặc lòng chang lộ bình thang. Mẹ đàn lòng chang vàng bình giò. Tặc pê tặc tỉ tỉ. Tặc học đi chít cay. Ê a tặc tặc bình tỉ tỉ. Ê a tặc tâm bình tỉ. Cắp ꞌmo kỉ cáu ꞌmá khảu đảy. Cắp ꞌmo kỉ cáu ꞌmá khảu đảy. Cắp ꞌmo kỉ cáu bêng khảu mẳn. Cắp ti ꞌmí đảy lảu đảy châm. Cắp cốc cắp ti ꞌmí đảy châm đảy ăn. Đảy lảu ꞌmự chảu hiếu cắp pá bang. Đảy châm ꞌmự chảu năm chớp cắp châm. Đảy lảu ꞌmự chảu hiếu khay quang. Đảy châm ꞌmự chảu năm khay chang. Đảy chang ꞌmự chảu hiếu pên quang. Đảy chảu năm pên khay pên châm. Đảy pên pá pay ꞌmự. Đảy pên cơn pay đàn. Đảy nả pên pák báu đu lai. Pên khay báu đu pau. Pên pay tham cốc pá hả cốc bân. Pay kiu dân kiu đời kiu đời kiu. Pay kiu dân tự chữ. Lạp pák cũng pay say. Lạp pay cũng pay leo. Binh mạ na lưng. Lạp binh mạ mày. Chon đô pay lai bơi. Lạp tăng pay lai, lạp tăng pay lai. Lạp tăng cân song hai tai cơn. Lạp đô cân song nả tai chang. Nả tai bô cúc bô ca. Nả tai bô ca bô cơn. Lạp căm song tô ca. Lạp căm pá tô têng. Lạp căm chảo tô ba. Lạp nặp may đồng lông. Lạp nặp tơ đồng tê. Lạp đồng kê pay pên. Lạp đồng lông pay a may. Tơ tóc ta thử phát thêm. Tơ chiếu khô đồng đầm. Tơ tư tư đồng tê. Tơ trong mi văn chư. Tơ trong phak văn con. Tơ nháp tê lô lô lô. Tai na lô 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 cai. Tê bô chắc lăng minh chư. Tai lô bô kí lăng tàu. Ê, ngả giòn lô bô pay đai. Giòn lô giòn xa bô pay đai pay tàu. Ngả mê ngân chết ta khang bạc chân chân. Ngả mê cô chân ngân chết ta. Ngả bạc chân chân bạc giao chân. Ngân chết chân chân giao nổ. Chân mưa dưa mưa lòng tặng. Tơ kê tơ nong ngân bạc chân con mà giao mưa lòng hậu. Ngân chết ta đây bang bạc chân chân. Hao đê cô kim ngân chết ta. Đê ra bạc ta ta ta. Đê kim chết ta đi. Ta đi đi lúc bóc đơn ta. Ta căn đi lúc căn đơn ta lúc ta. Đê đang lóc chung người áo căn đơn ta đi rồi. Chết tỏ đi đến rồi. Bóc người ta đi nơi đang hà rồi. Hà đi cắt đi đến rồi. Đê đang phụ sĩ mười châu yếu cũng bị đào. Căn đơn ta hết rồi. Đang mà phục chấm, đang lơ phục lậu, mày lậu quay mà, mày chân quay đài. Ê, cháu yêu cũng uy đài. Ê, người áo ca đang nhắc rồi. Ê, chết bọc kia đến rồi. Ê, cháu yêu đồ đang mà yêu ông. Ê, cháu năm chân đang nhắc rồi. Ê, cháu yêu. Ê, cháu yêu lậu. Ê, áo kia lậu lị đón ta. Ê, áo kia lậu là phạt rồi. Ê, cháu yêu mưa nhắm chắc cái vinh. Ê, cháu năm mưa nhắm chắc cái mà. Ê, cái mà cọc khay. Ê, cái vinh cọc pha. Ê, cái mà minh minh. Ê, cái vinh minh minh. Ê, này, ê, này, cái mà trên minh. Ê, mưa đây, ê, chuyển mà mà. Ê, đây, cái mà ôn dung. Cái, cái vinh nhôn đi ơi. Cái mà theo cha. Cái vinh theo thầy. Cái mà theo thầy thử mời bằng. Cái vinh theo thầy cha mời bị. Ơ, yêu lắm mà bô đàn. Lắm nữa bô đàn. Ơ, Mười lăn tốc khen sai lăn căn lăn na lăn tay lăn ta. Ti ti đến tôi. Tô lăng nă bô đàn. Tô lăng nă bô đàn. Tô bê cứ bác chị nă nông em nă. Nă ăn phục chung nă nông bô lầu. Tô cái tam bản lầu bô lê cậu văn chân. Tô cái lầu quay ma. Tô cái chung quay đài. Tô bê cứ trong hải tai tư. Cái nó trong nă tai chăng. Cái nó tam tiếp tục mình mà chính. Để tiếp tục mình mà đồ. Tam đi mà đôi bác căn chung. Tam chăng mà đôi cô tên đi. Tam đi là đi ơi. Tô bê tô lăng mà chế ơi. Tô căn tô lăng lơ chế lầu. Tô ao kê lầu lê đòn tăng. Tô ao kê lầu là mùa đông bác tô. Kê lầu lầu lê bác tô ca chang kẹo cơm ngăn. Lầu là đòn tăng ca chang kẹo cơm kẹo. Cơm kẹo tăng xa đủ theo lăng. Cơm ngăn tăng cơm đủ tô theo. Tô đe theo mình chú đòn tăng. Tô đe theo mình can phát đồ. Mình mà khỏi mi lai. Mình khỏi mi lai mi lăn. Ao kim đếc tóc tăng. Ao kim tăng tóc đồ. Ao kim chắc chỉ tăng cầu chích tung. Cái kê ao phá đạp đồng năm. Ao phá kim phá ngờ lông. Kim kếch đô chang kẹo đà ca. Kim ngà tăng kim đô chang kẹo đà rồi. Kim căn đinh chỉ cắp đinh nà nà lơ. Cắp đinh căn nà mày. Con đô pay lai mưng. Con đô cắp tăng pay lai phòng lai cai. Ti ya mi nha cắp lông bài. Ti ya mi nha cai lông sòn. Ti ya tập ti tin. Ti ya phêng đi ra. Ti ya mẹ tặc lông chang lô à bình an. Mẹ tặc lông chang tăng bình giòn. Con pay 30 a kỳ. Con pay 40 pay. Ti ya cho tặc bình ti tin. Ti ya cho tâm bình ti tâm. Tâm mò kỳ câu mà cầu bình. Tâm mò kỳ câu mà cầu đây. Tâm mò kỳ câu bình cầu mà. Phục chích ti mi đai lầu đai chân. Đai lầu mơ châu hiệu à cập ngăn. Đai châm mơ châu nằm cập sắt. Đai lầu mơ châu hiệu khay quang. Đai châm mơ châu nằm khay sang. Khay sang mơ châu hiệu pên phan. Khay sang mơ châu nằm pên khay pên chưng. Lông lăng su pên khay. Lông đai su pên phak. Su nai pay nà pên phak bố dù đai. Pên khay bố dù đai dù pau. Ra khâu pơk tay khâu ban. Lông căn khâu tan tê ma sưng. Năm pắc ti pay say. Lông tay tẻo pay leo. Pay bạc kin ca bơn. Má ơn kin con cò. Mà bắn ao bính mà say. Tay bắn ao căn mà leo. Con đồ kin công hay cốc cha. Bác kin bác tàng kin công na lông đầu. Ê ao đầu lệ bác tổ mơ đóng pau màu men. Lao la bác tàng mơ đinh trang ô mê. Ô mê pau can. Đào quân lăng hùng hò. Có bếp cho nữ là cuồng khâu sang. Đào quân là đô nữ các khâu sang. Lớp kêu mắt trong tay bảy con cha. Con mắt trong tay bóng bảy bóng ba. Có bếp cũng khâu ma ganh ganh. Lớp kêu đầy kêu bóng khâu khâu. Con năm điêu ương ba khảu đôi. Tê au lao ni tê bô nô. Lao đa phát tăng tê đin lông than am. Lao lê gom đô khảu mây cá tam bòi. Lao đa phát tăng khảu mây cho tam bòi. Lọt ma cung nha sương lùm lao. Tê au lao lê phát tăng tê tê cao nao lao. Tê linh khảu cọc ngà. Tê sương trăng cọc trù. Khảu ngà tê khảu khải ngà quân. Đại tay khảu tê tê đồng ngà. Mà chữa cho binh mà thảo. Mà chữa cho cả binh mà thảo an. Lông lăn chữa cho cả binh quan thảo binh. Lông thảo nhạc lông mà bên đông. Con nạp nhang ngô lửa bên bắc. Lửa quạt nhạc lông xa ngài đã sân. Chập ao cam bác ma đình khan. Chập ao cam bác lăn đời chủ. Lộc kiều nhang lông ma hà độc tu. Con nạp nhang ngô lửa nọc vị. Cái phù à tao quân. Cái đinh chẳng ngô bê. Phò hoang dang. Tao cờ lăng hùng ngô. Nó bếp khai tu lông song phán. Thảo phần ta kênh cờ đôi bên. Ngài đôi bên đa ta. Yam binh cắm chuối ngăn quẹt ta. Yam binh cắm chuối và hàng quẹt dân. Để tan cả đa thành tân. Kết tao nhang thăm gần thành sẽ. Kết tam cắt bay hương. Kết tam ngăn bay lầu. Bạch thảo ký lầu lễ phát tang. Bạch thảo ký lầu là phát lỗ. Các lục kéo sai quân. Các con năm sai linh. Sai ao các quân cản linh sĩ. Sai ao nhang sam tộc cương xa. Sai ao nhang cao phù hương sinh. Sai ao nhang cô xa linh. Sai ao cây hương sinh liệt tam. Sai ao năm thánh tí đại sao. Sai ao năm thiên tảo đại vị. Sai lông pết lao lông. Sai lông chum lao đao. Sai lông tao lao khăn. Sai lông cô khảo san. Sai lông vang bồ ngọc. Sai lông cô à kim ngân. Sai đôi bấm vàng bạc. Vàng bạc mưa chú à châu Nam. Kim ngân mưa chú à châu Hiếu. Vàng bạc kỷ lục bóc cọc say. Kim ngân kỷ lục lặn cọc phá bề. Vàng bạc bay cân khai dọn tang. Kim ngân theo đầu là phát lô. Phát lô mở cho quang. Mưa dọn tang cho dòng. Bách ao lầu nữ chào. Bách ao ký lầu là nữ tặng. Bách ao cô pêng vang. Bách lung na pêng côn. Bách lung cô xì mòn. Bách lung song xì mìn. Bách cô pêng xì pêng ít. Bách ao pêng cáp ít côn tòng. Bách ao 30 song dương pêng. Bách ao 50 dương pêng chạy. Bách ao cô mặc mày hoa quảng. Bách ao cô hoa qua môi mòn. Bách ao cô căm hông căm pít 10 nhô tê. Bách ao trôi tăng căng. Bách ao mắc tăng về. Bách ao dầu cây sáng. Bách dầu má cây son. Bách dầu lộc cầu nón cây tàu. Đi bên kèo thuê thương. Đi nông bay cây ư lung thở lung thở. Em kê băng na băng lăng du lần đồng thơ đi. Ta cần đi bên kèo giúp chân. Ta cần đi bên thơ lung tàu. Nó bước tay cần khai kèo chân. Tay cần tăng kèo lầu. Cô nữ lần bay có. Đi nông bay ở kèo chào. Bố mới chắc trái lẩu, trái bía, cái tế cái lẩu lắm. Bách ao lẩu lê phát lô bộ thúc vàng. Cái tin ban nó mới chắc trái lẩu, trái bía chắc lẩu. Bộ thúc vị thế đàn bộ thúc vàng. Lai lỏ lai chum. Lảu lê mưa căn phủ tai khăn. Lảu nả phát tăng mưa đinh chang tai. Coi mi mưa tai lảu căn tăng. 11 14 coi mi pí đai chăm đai ăn. Đai ăn mưa chau nan, đai chăm mưa chau hiong. Đai ăn mưa căn khai cắp băng, đai chăm mưa căn tang cắp xã. Đai lảu pay căn khai khay quang, đai chăm đai ăn pay căn tang khay xã. Đai lảu cắp mô cơng mô quang. Thì người ta chạy nghe. Tôi có cho người ta chạy ấy. Có chạy nào đâu. Cái bày lẩu á, có chạy nào. Tôi lấy về để ở dưới lộc. Đảy lảu, đảy ăn, đảy chum á. Lảu lê phát tăng cợp lảu la phát lô ơi. Đi vang bác mô rong. Đi gai kim ngân lăng kim ngô ta. Căn đít pên cau. Căn mơ ma thêm. Pên kem kê căn heng ma liao. Căn au 30 lốc minh lăng ma chim. 40 lốc minh đai ma đô. Căn mi ma đê pắc căn chô. Căn căn ma đê cô. Đai, khay cháu Nam đây. Căn đai lăng ngà bê. Cô bê kê lốc. Cháu Nam xinh gái Nam đây. Kê lốc lăng nơn phải hên phá bê. Các cháu đây. Cô bê mơ chú a cháu Nam. Cô căn mơ cô sai cháu. Các thầy đây. Cô bê mơ cháu hiểu. Bảo nó cay về cho thêm một cái. Cháu hiểu bê đang mơ thiếu nửa nhật số. 16 ปี đến tuổi. Thấy chưa? Má theo ông. Lăng lơ theo thầy. Theo sư cô bồ gian. Theo sư ông thầy cha bồ giòn. Cô bê kê lăng bốc cốc thầy. Kê lăng bốc cốc pháp ơi. Lăng má bồ gian. Tô lăng lơ bồ giòn. Cô bê song bậc mê nang hương. Cô căn song bậc trả nang ăn. Cô bê tóc mơ ngọc bếp đa quang. Tóc đa quang đa rồi. Cô bê tô lăng má phục chăm. Cô căn tô lăng lơ phục lầu. Phục mơ tam văn lầu. Phục mơ có văn chăm. Này lo coi mà. Thấy rồi á. Đấy, nhiều lắm thế này. Nhiều thầy lắm, toàn thầy trẻ. Cả thầy Tàu cũng trẻ. Nhiều quá. Lột ra làm gì? Trang điểm. Uống là cái gì đấy? Sat tô sat sa tô gao pân ta lơi. Tô bếp mai ra cốc tam lô. Tao pân mai ra pô tam ta. Kê đen cặp minh mạ ron tang. Tang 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 tê ron lô. Ron đảy lô coi mà. Ron đảy tang coi lai. Tô pay cặp cốc pháp phung ta. Pháp phung nau lơ phan ma chưng mi đau. Coi mi lọc khao ngai. Coi mi ngai khao chưng. Coi chưng mơ ngô bếp kinh ai. Coi nai mơ tao quần kinh đau. Tóc pháp phung bồ pang. Coi lô cung bố nhau. Bố luôn nhau tao quần. Bố luôn pang ngô bếp. Binh mạ nà lương binh cam nà mày. Mi ya mi ya khak long a bai. Mi ya mi ya kai long son. Mi ya tam ti tên. Mi ya pên ti da. Mi ya mày tắt long chang lô binh ta. Mày đàn long chang tang binh đon. Dọn pay tham chích ti. Dọn học ti chích pay. Ti a cao tắc binh ti tên. Ti a cao tâm binh ti tâm. Tâm học ki cao ma khẩu binh. Tâm học ki cao ma khẩu đay. Tâm học ki cao binh khẩu măn. Tâm pốc chết ti mi đay lọc đay châm. Mi đay châm đay an. Đay lào mơ cháu yêu bi giang. Đay lào mơ cháu nà đẹp số. Đay lào mơ cháu yêu cấp binh. Đay châm mơ cháu nằm cấp giặc ơi. Đay lào mơ cháu yêu khay tang. Đay châm mơ cháu nằm khay tang. Đay châm mơ cháu yêu pên pan. Đay châm mơ cháu nằm pên khay pên chơi. Lòng lang su pên Thầy, lòng đay su pên Pháp mơ yang. Chớ nai pay nà pên Pháp bố du đai. Thầy bố du pau. Thầy ban kinh ta bưn. Na ưn kinh ton tóc. Ti da hậu thân kinh. Chớ tăng đau thân kinh. Kinh chữ ma đay lên. Kinh chữ tỉnh đay ác ơi. Ma kinh na cái tóc cái đòn ta. Căn na lưng ta tóc ta đòn đồ. Đòn đồ khân păn này tu lăng tịch na. Đòn đồ đòn xa khân păn xa tu ca tịch đồ. Đòn đồ đòn xa tông này mi ta có đòn xa. Đòn tông na ngủ hầu. Tông na đòn tông này bay xa. Mi ta đòn tông na bay xa. Chết đi đòn tông này ngủ ta. Chết ta đòn tông na ngủ hầu. Chết đi kì lục bọc đơn pan. Chết ta kì lục lan đơn thầy đơn pháp ơi. Chết đi mơ chú á châu nam chú á nam châu. Nóc bóc cô tam nam tai đang nghi châu. Đi đang nghi châu. Bóc cung bị yên tam châu nư hà châu. Hà biết chết đi đến tôi. Nư phụ ti mơ nư châu yêu cung một đang châu tai em. Ti chết phép ti đang đến tôi. Mơ châu yêu phi giang, ti giang cao đang chết tôi. Ti chết tao ti đến tôi. Ăn móc cung ơi cóc tay đang ta cóc ta cóc ta cóc nư tay tôi. Anh ơi đi ti chết tôi bớt chi đang ơn tao hẹn mang ăn. Cô đây ta phi hao chịu lòng. Cô đây ta căn hao chịu lao. Cô đây ta căn hao chịu lao. Cô đây chịu lao lòng tông ai cô ta. Cô đây chịu cường. lông tông nả ngũ hảu. Kiêu lông tông ngay ngũ hảu sat túc đơ. Tông nả ngũ sa đang lươn choi. Chắc ư dô tô tớ kiêu thân. Chắc ư dô đơn đông kiêu sô. Chắc ư dô tô tớ mi mau. Chắc dô đơn đông mi pinh. Pinh mi pinh tơ đang. Pinh mi mau tơ sa kênh. Mi pô mi mi pô đe pê non pô pô sa. Chăm lục chăm lăn bơ chăm lăn bơ chăm lăn bơ chăm lăn bơ. Khảu pi da ma kin. Kin da ma du. Khảu pi khảu căm tai. Pi ngai kin ni. Ngai tê lê đon nô ma đon ta khăn. Tê ao đon la đon ta ma đon tê. Đon tê tê lục bọc đon ta. Tê lục đon đon tay đon pác ơi. Bơ chi nang ơ nong em nang an. Nang đi mơ nhắc sắc meng đen. Nang chăn mơ nhắc sắc meng đen. Chăn đen đen mát chăn chả đen đen. Đen đu hảo pác đi. Đen đu đi pác khúc ơi. Quăng mắc khay đa ra bằng cây thông. Quăng mươn cha ra ơn đen. Pê mơ chả cọc khay à. Pô kơ cọc pá pê à. Lúc khảu ting tai chu. Ua ting tai pá pê à. Lúc khảu ting tai pá pê mơ. Ua ting tai pê pê la. Bốc sa, lúc chuông hồn nhung. Bốc kơ cọc tai lăng hồn ni ơi. Kơ vi yo lăng ma púc chăm. Lăng lơ púc lau. Púc đảy lau coi na. Púc đảy chăm coi lai. Lăng kì bơ chi nang ơi. Ni nong em nang an. Yo lăng ma púc chăm. Yo lăng lơ púc lau. Púc lau tam văn lau. Púc lau khảu văn chăm. Púc đảy lau cháu hiệu coi na. Púc đảy chăm cháu nam coi lai. Pô vi mơ cháu hiệu vi đang. Cháu nư áo ca đang nhắc sổ. Vi kết thả vi đến tôi. Vi ông vi đến tôi đang mà theo ông. Đang đơ theo thầy. Theo thí cụ chê hương. Theo thầy cha chê lầu. Theo khi đau lệ đoàn tai. Theo khi đau là phạt tổ. Theo đau lệ coi mà. Đau là phạt tăng coi lại. Tổ đi cháu yêu bố nhắc các đại binh. Cháu nam ơi nhắc tăng cái mà. Mai văn đây cái mà trên nên. Nó biết là trên mai mà. Cái mà đi mình. Cái mình đi tên. Cô bị ọc đóng ngay ngủ ta. Cô căn ọc đóng mà ngủ áo. Ta nó tam tiết đốc minh cùng mà chính. Tê tiết đốc minh ở mà đồ. Văn đi mà nơi bác căn châu. Bác căn mà đi cô tên đi. Căn nơi đa đi nơi nhà. Đi lúc đơn căn đạc đơn tay đơn quan. Châu lăng mà bồ giam lăng lơ bồ giòn. Lăng mà phúc dương lăng lơ phúc lầu. Phúc lầu bay đại mừng. Phúc tâm bay đại khổng đại cai. Mơ bình mà cai tóc cai chiêu. Tăng cầu tăng chi lầu. Lê ao kì đau lê đòn tài. Lê ao kì đau la phạt đồ. Lê đau lê đòn độ bay đại mừng. Đau la phạt tăng bay đại công đại cai. Đau lê đòn độ bay đại cai bụi trần. Đau la phạt tăng bay đại công bụi cai. Con cam na na nương mi cam na ma. Đòn độ bay đại mừng. Đòn tăng bay đại công đại cai. Đòn độ bay đại cai bụi trần. Đòn đường đòn cả bay đại công bụi cai. Dón lô cho cang, dón tẳng cho dong. Lia mê nhá ca ca long bai. Lia mê nhá cai long son. Lia tăng tị tị. Lia phêng đính ta. Lia mê tắc long chang lô binh tam. Mê lăn long chang tang binh dón. Dón pay 30 kỉ. Nọc nọc kỉ chính đảy. Lia ca tắc mê tị. Cáo tăm mê tị tăm. Tăm cáo ma khảu binh. Tăm ma kỉ cáo ma khảu đảy. Tăm ma kỉ cáo binh cáo măn. Bốc kiếp tị mê đảy lảu cai châm. Mê đảy châm đảy an. Đảy đao mơ cháu êu a khay chang. Đảy châm mơ cháu nang khay chang. Đảy đao mơ cháu êu a cớp đinh. Đảy châm mơ cháu nang cớp chang. Đảy đao mơ cháu êu cớp mu tơ mu ta. Cớp mu tơ cớp tai. Cớp mu cang cớp khảu hỏi ơi. Ơi, dón lô cang cơn 30 lô tung cang. Dón lô dón sa cang cơn 50 lô tung cang. Dón lô cơn kêu lô em. Dón lô dón sa cơn kêu tang em ma. Dón lô cang cơn tỉ pha kêu a. Tắc tang cang cơn teo pha pưt. Lam lảu then con thứ a. Con thứ cháu a. Ê, lăng cang cơn tỉ na tu mọc pay chết cang. Tỉ na cơn tu mọc pay sa. Tỉ na cơn tu lăng pay sa. Chết tỉ tu tu mọc mừng vân. Chết cha tu tu lăng mừng vân. Chết tỉ tỉ lục bốc lươn vân. Lục lăng na khay lươn vân. Tỉ a cháu năm tỉ cháu hiếu ngân a. Nó có cuộc căng tiêu nan. Tàu phi tàu. Có cuộc căng tiêu nữ hà chủ. Có cuộc căng tiêu căng năm đại hà chủ. Để cháu yêu vì đang kiếp nữ đang hết số. Căng có cuộc căng hô căng đã nữ hết số a. Nó bớt chính nàng ơi mơ em nàng an. Tô đe tắc phi a chiêu long. Tô đe tắc căn a chiêu lao. Tô đe chiêu lao cơn tu mọc mai. Tô đe chiêu cơn tu lăng na tu. Ê, bố đe ma đe tô nai. Tô đe bố đe ma mai tô đe ơi. Ê, bố đe ma chia tô ba căn. Căn đe bố đe ma mai tô đao đi. Ma chia tô đao đi giải thân. Ma chia tô ba căn ai đa. Ai năng ma nai ni lê lê lao lê lon tang. Lao la sa tô. Lao lê lon lô ma lon khăn. Lao la pa ta ma lon đi. Lao đi đi lục bốc lươn pan. Đi lục bốc lươn phải lươn pan. Ơ, tăng ma phúc châm. Phúc lầu. Phúc hay là quay na. Phúc hay châm quay lại. Phúc đi đó, phúc chỉ là nong em là. Cứ lăng ma phúc châm lăng nương phúc lầu. Phúc có cam văn lầu, phúc có cẩu phúc châm. Phúc hay lầu châu hiệu quay na. Phúc hay châm lầu nam quay lại. Lăng cô đi lăng bốc chang hên lăng ma cô đàn. Lăng ma nhang đi lăng cô cô đòn. Đi ma cô đòn ngang. Lăng cô đòn mơ. Cô đòn mơ chính trang. Đi ma ba na đi ma say. Đi Chết cháy khăn au khăn nả đảy. Khăn au 30 chốc mĕng ma ching. 40 chốc mĕng ma đô. Khăn đi ma đảy tắc khăn chô. Tắc khăn ma đảy cổ ching đi. Khăn đảy đa đi hơi. Cô wi au tu móc nả ta. Khăn au tu lăm đa đô. Ma ba sóc thái cải cha. Khăn au tang khay tê. Khăn đi ching đa đi song ăn. Con đơ ngó ta cả ta văn song toi. Ô, chết đi đi loi pha mắc pha mẹ. Chết đi loi pha mẹ pha năng. Con loi ma loi trên. Loi trên loi tay. Loi tay au can. Loi trên loi tay u ngò. Lóc su ô chỗ mẹ tay à. Chỗ pháp thị tay. Chỗ thiên chỗ tay mì lèo. Mô lính mì tay à mì lèo. Phi tau văn ba phi cha văn con. Ép chua chính tay tu cáng độc cơ. Cái phả tay tu lông độc cơ. Cái có thở tay mưng. Cái có thở tay vàng. Mơ cháu hiểu đi vàng. Nếu những con ta đang ngập sổ. Thì sẽ bọc đi đến rồi. Con nhà thì lúc thở tay mưng. Cái dốc thở tay vàng. Cái nạ tay tàu tay. Cái lượng tay tàu vàng. Tàu tàu vàng cháu hiểu không vàng. Cái tay đang ngã ta men. Tàu tàu vàng cháu hiểu khẩu phung cam. Tàu cháu nam khẩu phung chép. Mắt lắc thắng ta nà đảy ai. Lắc thắng sư nà đảy lư. Lắc thắng sản tay ăn. Lắc song song nà tay nà. Đi đây, đây thì, cũng đây, đây thì đây. Chú ba lông lắc tay quay tay. Lông lắc tay quay phạt. Tay quay phạt, cô tay tay. Tay cô tay cô tàu. Cô tàu, chú ba thì chấp văn văn này mà. Các cô văn này đây. Chết buôn văn tay. Văn này chết tám văn tay đây. Các cô chết thì chết ba văn tay nào. Cho con gái lòng đại châm. Văn này đi lòng đi châm. Đi lâu lệ còn tăng. Lão ta nó cũng tăng ra tô. Tăng chứ ăn sổ đây tăng. Hảo ca đây hùng. Tăng những đây ăn ăn chăm đây là. Đi pháp bộ bay đi tay bộ coi. Người ta chỉ cắm ăn nhọc hùng. Người ta chỉ cắm sổ hùng tay. Lão lão đây ăn lỗ mà sổ bình. Lão mà sổ mà. Cho chính mà cho thầy. Con số phạt. Mà có cuộc cắn cầu. Chắc có có mà mày lòng thèm. Chắc yên chính mai lòng người. Chắc mà tự chiến văn đường ngà. Mà bác bác văn minh tiền. Chắc mà chiến chiến văn quân mình. Bác bác văn nhân tình. Văn quân hát. Mà hát mà thuộc tình. Đơ cha đơ thuộc mày. Mà hát mà thế châm. Đơ chung mà thế lầu. Thế ao tí lao lệ đòn ta. Thế ao tí lao la phạt rồi. Lao lệ phạt lốp phải đai mương. Phải la phạt tăng phải đai trong phải đai. Lục kiều của đây mà lục con. Của đây lục tí cho năm đi thôi. Có chồng thì nói mà đòi tiền. Đòi lộc thì đòi tiền đòi tay. Lộc tướng mà phục vụ. Lộc tướng lô tiền tiền. Lộc đòi ăn đòi đẹp đòi tết đòi đăng. Lộc đòi đi song ăn. Lộc ra ăn song hỏi. Người cháu hiểu cháu nam. Cháu hiểu vì là tôi đi là chủ. Người chiếc bọc đi đến tôi. Tôi nói mà đi không. Đây đi đòi. Đòi ao thì nó đòi mặn đòi mặn đòi đòi đòi. Đòi mặn đòi tiền đòi tiền đòi đòi. Đòi mặn đòi ta đòi tiền đòi đòi đòi. Chúng ta phụ ao vì lòng say. Chúng ta phụ ao cầm lòng để eo gần. Ta nấu 30 độc mình. Chào em nhé. 40 độc mình ở mà đồ. Ta mình là nơi ta cầm đồ. Để cô mình rằng nơi ta đi. Đi làm lẩu chất. Đô bê đô lăng ma sư. Đô lăng lơ sư lẩu. Tê đau lê con tang. Đau la phạt đồ. Theo cụ tê hương theo trả sư lăng. Tê nê đau lê lăng phát đồ coi mà. Đau la con tang lăng coi là. Các ꞌmính ꞌcọ lông ꞌmá, lông ꞌmá ꞌchớ chảu các ꞌmính ꞌmá tao ăn, lông ꞌnặn ꞌchớ chảu các ꞌmính păn tao beng. Thảu kẻo ꞌnhắng lông ꞌmá bên đồng, cỏng ꞌnặm ꞌnhắng ꞌmô đa bên Bắc ơ. Điêu au cắm pác ꞌluan đảy chô. Thảu kẻo ꞌnhắng lông ꞌmá nốc tô, cỏng ꞌnặm ꞌnhắng ꞌmô đa nốc pên. ꞌNhá lông ꞌmá ꞌngoai đing ꞌnhắng lông đing ꞌngoai tăm ꞌmự Tây phủ đăm cha, ꞌmự tứn cha đăm phủ. Pô đăm ꞌmí nai pô cai ꞌmí bun, pô đăm chấm chim pô ꞌmí ꞌmí âu khơi. Cá mắt tô tiên pô đăm cha xin hôm âu hôm ơi, pháp sư, pháp lông. Ơ, hôm ơi. Pháp rung pháp linh pháp kiên ung pháp thiên. Ô đăm ung dang đăng dất đăm bê đăm li dang đăng săm đăm đăm kê đăm con đăm con đăm đăm. Đăm lốc đăm lan đăm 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 nư đăm hốc đăm hang đăm ô hang săn xích kơi. Cái tô lông song phan pha kén cửa đôi bên, cái đôi bên đa tạ. Điêm binh căm chơi gần quẹt tạm, điêm binh căm chơi vang quẹt sân. Quẹt tạm cáp thánh tần, quẹt tạm gần thánh xe cơ. Quẹt tạm cáp bay hương, quẹt tạm gần bay lầu, bay lầu lê phát tang. Bay lầu ký lầu la dòng lầu. Các lũ kiểu sai quân, các con nam sai linh. Phần ca linh sĩ lông tê phú bay hương, lông lân lông bay lầu bay sắm bọc hương xa. Bay lầu lê dọn tang. Bay lầu nhang câu phủ hương sinh. Bay lầu nhang cô xa liệt linh. Bay lầu cây hương sinh liệt tang. Bay lầu nằm thanh tí đáy sao. Bay lầu nằm thiên tao giải vị. Bay song phật bay ác song tí bay kéo mưa pết lầu lông. Bay lông chôm đào đào. Bay lông tháo lầu an. Bay lông cô khâu tàn. Bay lông bay lông cô kim ngân. Bay đôi bom vàng bạc. Vàng bạc mưa chú a châu nàng. Kim ngân mưa chú a châu hiểu. Vàng bạc bay mưa theo lâu lì phát tang. Kim ngân bay mưa theo lâu đa phạt đồ. Bay ao lâu nữ trang. Bay ao kì lâu la nữ ngam. Bay ao cô peng vàng. Bay lông la peng cô. Bay lông cô si mong. Bay lông song si linh. Bay ao peng ca y ca ít. Peng ca ít con tong. Bay ao 32 dương peng. Bay ao 50 dương peng chay. Bay ao cô mặc mây hoa quả. Cô hoa quả mùa đông. Cô cam hồng cam quyết xích ngọc. Bay ao trôi tang. Chị cảm ơn em nha. Hôm nay đi làm lẩu chắc thớ đây. Bay dâu mà cười phò. Dâu lộc cùng cầu non cưới ao. Bay bên kẹo tùy thường. Đi lòng dù tốt tao lòng thường. Anh em họ hàng dù lần đồng thương để vườn. Ta cần mì bên kẹo tài mà. Ta cần mì bên thường tái đại. Bên kẹo mà giúp chậm. Bên thường mà giúp lâu. Có bớt bay cắn cải theo chậm.